អរុនសួស្តីកម្ពុជាមេត្តភូមិដ៏ជាទីនឹករលឹកសូមជម្រាបសួរលោកអ៊ំលោកពូលោកមីលោកមីងលោកតាលោកយាយនិងប្រិយមិត្តទាំងអស់ជាពិសេសកូនកូនដែលកំពុងតាមស្ដាប់នាទីអប់រំនៃកម្មវិធីការពិតមតិខ្មាំងថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមជូនភាគទី4នៃមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យយើងរៀនខ្សោយ ឥឡូវយើងសួរសិស្សទាំងអស់គ្នាមើលថាម៉េចបានជារៀនខ្សោយមិនអត់ធ្លាក់គឺចម្លើយទី1គេបន្ទោសលេខអក្សរគេថាលោកគ្រូគាត់និយាយញ៉ពេកគាត់និយាយយឺតពេកឬក៏លោកគ្រូនិយាយសមបត្តិបានឬក៏ប្រឡងវតាំងពេកហើយឬក៏ប្រឡងនឹងសំណួរនឹងគេមិនដែររៀននៅថ្នាក់រៀនពិតណាស់ សិស្សទាំងអស់អាចជ្រើសរើសចម្លើយណាមួយក៏បានប៉ុន្តែនឹងនិយាយចម្លើយដោះសារយករួចតែខ្លួនចម្លើយដោះសារយករួចតែខ្លួនដើម្បីឲ្យមានចម្លើយនឹងគេដែរប៉ុន្តែតើគេអ្នកស្ដាប់គេទទួលឬមិនទទួលអានឹងស្រេចតែលើគេមានចម្លើយជាច្រើនមានហេតុផលជាច្រើនដែលធ្វើឲ្យយើងរៀនខ្សោយមានហេតុផលជាច្រើនដែលធ្វើយើងរៀនខ្សោយ ដែលខ្ញុំលើកមកចំនួនទាំង20ខាងមុខនេះគឺមកពីការសិក្សាស្រាវជ្រាវនៃក្រុមមួយទៀតហើយខ្ញុំលើកមកជាសំណូមពរសូមឲ្យកូនកូនទាំងអស់លោកពូលោកមីលីមីអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់យកទៅពិចារណាមើលទៅបើសិនជាមានប្រយោជន៍បើសិនជាប្រើបានសូមអញ្ជើញប្រើបើប្រើមកបានសូមមេត្តាគិតមើលហេតុអ្វីបានជាប្រកិតទីគីគេយល់អញ្ចឹង ខ្ញុំនឹងជូនទី1គឺចម្លើយដែលគេឆ្លើយថាហេតុអីបានជាគេរៀនខ្សោយហើយទី2ចម្លើយរបស់ដំណោះស្រាយនៃចម្លើយហ្នឹងឯងដើម្បីដោះស្រាយឲ្យរួចឥឡូវទី1គេសរសេរមកចំច្បាស់ជាងគេខ្ជិលនឹងគឺជាហេតុផលធំបំផុត ដែលធ្វើឲ្យមនុស្សរៀនខ្សោយគឺខ្ជិលបបាក់នឹងរោគថាស្អីទៅខ្ជិលខ្ជិលដូចជាខ្ជិលអានខ្ជិលសរសេរខ្ជិលស្ដាប់គ្រូណាខ្ជិលធ្វើលំហាត់អាទាំងអស់នឹងហើយខ្ជិលអាទាំងខ្ជិលទាំងអស់នឹងគឺមិនធ្វើឲ្យអារម្មណ៍របស់មិនធ្វើឲ្យចំណេះទូទៅរបស់យើងឲ្យបញ្ញាញាណរបស់យើងរីកចម្រើនទេ ធ្វើឲ្យយើងកាន់តែខ្សោយទៅខ្សោយទៅខ្ជិលមកពីហេតុផលជាច្រើនតទៅទៀតប៉ុន្តែចម្លើយមួយដែលគេសុំឲ្យពួកយើងយកទៅគិតមើលគេថាអញ្ចេះដើម្បីដោះស្រាយពីបញ្ហាខ្ជិលឲ្យរួចខ្លួនកុំឲ្យវាយ៉ាប់តទៅទៀតឲ្យអង់គ្លេស get up and do something right បានន័យថាយ៉ាងម៉េចបានន័យថាបើមានកិច្ចការធ្វើត្រូវងើបឡើងធ្វើភ្លាមធ្វើពេលដែលយើងនៅឃើញភ្លាមហ្នឹងឯងកុំលេងហើយបានធ្វើរៀនមុននឹងលេងអានឹងគឺចម្លើយទីមួយបើគេគេពន្យល់ថាអញ្ចឹងគឺពន្យល់ថា laziness មកបើយើងខ្ជិលហើយចម្លើយទី2 ខ្ញុំជឿថាពួកយើងធ្លាប់ឮច្រើនដងហើយ procrastination and lack of time management គឺមិនចេះរៀបចំពេលឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយនឹងទុកសិនឥឡូវសូមគិតពិចារណាមើលតើទុកសិនគ្រោះថ្នាក់ប៉ុណ្ណាគ្រូភាគច្រើនយល់ច្បាស់ណាស់ថាកាលណាអ្នកសរសេរចម្លើយអ្វីមួយ ឬក៏ធ្វើតែងសក្តីអីមួយដែលຕ້ອງបន្ថំពេលគឺតែទុកចាំដល់សិនសិនសិនចាំដល់ពេលគៀមានបានធ្វើគេដឹងគ្រូគេដឹងរបៀបយើងសរសេររបៀបយើងធ្វើទៅគេដឹងថាយើងខ្វះអីមួយគឺពេលវេលាយើងមិនធ្វើឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ទេយើងទុកសិនគឺនៅក្នុងទម្លាប់មួយដ៏អាក្រក់នេះហើយដែលធ្វើឲ្យអ្នក មិនយកពេលដែលគួរធ្វើទេយកពេលនឹងលេងសិនឃើញទេមកដល់រឿងទី1ដដែលលេងសិនហើយបានធ្វើតាមក្រោយ
Khi bạn được đi học cho trang đó hỏi thà, ấy lấy bởi lực cụ kê ở project mới. Khi mà cái ca mùi xa xe về, thà mà phê tùm bộ, xàm xâm tùm bộ chẳng tới. Kê ơi mà khai muốn, bạn này thà là bỏ nâng tới ca pin mà khai. Đang bay thua ấy, bạn là ồ. Dư mình chẳng thế, ở trật tì mùi đó, mình ấy chạm ở trật tì pí, ở trật tì pí đó mấy chạm ở trật tì bay. Ở trật tì bay mình ấy chạm ở trật tì bốn, ở trật tì bốn trăng chạp ở đang phê luôn á. Tăng sài su kê su anh là nam mình là vô kê phà mô và kê màu chương khá phà mô và khóc trời tiết. Phà mô cho phà mô là phà mô chăm à cài phà thiên là tiết. Hai dù mà xa xê anh đang kê đăng. Anh đang kê đăng. Hai xa xê đang bà khám complete kê kru kê riêng chọc đủ dừng hai hai ban kê riêng phơi chê kru pi chân nam tiết. Anh đang bình dê pi sà la phà thò mà sạc xa. Riêng kru pi chân nam tiết hai miên khai phà sao chê kru bằng riêng. Hai bàn kê nơi đồ bằng riêng dương kê khơi kê đăng thả. Chương nẹ đè ở xa lư vô một trúc sân nâng. Ta kê phơi dàng mạch. Kê đăng. Ê lấy dương kích dàng mạch. Bàn project nâng hai. Bàn lùm hạt nâng mà hai thả. Anh đang mà thịt miên. An ở chỗ bà lò. An ở chỗ bà lò. Ta ơi kì trời ở vầy kì khá. Mì bánh hai dương ăn ăn sao? Tục chăm bây giờ trết màn ăn. Hay dương kênh mới còn sắc thoa mặt đá, còn sắc đi kì bà khai xu mới, còn sắc kì bà khai xu mới, còn sắc kì bà khai. Kì ăn phía này, kì chắp ăn phía này. Đang bị ạp trết tí mùi. Đôi chân ấy, xô mì điếp trong phía lại bàn trong trời. Trong này phía lại bàn cực cực đang bây thư lùng hạt thằng ổn lần. Ăn ở bàn tràn. Chuyên ca bởi dương an trong lọ mà đến an hơi nữa mình chắc an hơi an tiết đặc bây xa xe ở bàn lọ. Anh nâng cứ bụi nẹ đại mình chết. Bởi điếp trọng phê bởi lía. Hơi nâng nẹ trô chặt trục sẵn. Chúng nó chỉ bấy sắc đại riêng xáu. Rưu mình mang phá cài nâng. Một bị con sắc nâng trục chặt anh thằng phê. Rưu mình trục chặt anh sọ. Này dây bị con sắc rộng thì mùa sẵn. Con sắc đầy mình trúc chất hàng em biết dù là con ai chè cháu chuyên đầy sẵn mắt phép luôn. Cứ ông lì hạc overconfident. Con sắc nâng cứ từ riêng tới cứ mưa khơi nạ. Ô, anh nâng nghe nà. Mưa nghe ca nghe. Là hốt đỏ biết là. Kết hà chuyên khuôn anh chè chuyên cừu. Ai cả bất. Khiêm chưa, khiêm cơ chế cừu đấy, khiêm chưa miên còn xa ra, khá, chết tràn chừng khiêm, khiêm chưa chừng ngày. Tôi tìm nạ tì đã bay, tìm ả dụ tì đã bay, ả dụ đã bay chân ám mẹn. Còn tại, còn xa nơi khóa ca phải sao? Khiêm miên ca phải sao? Mà là hai ả vây để khiêm một người riêng trời nâng, còn xa ra ách đăng mẹn. Còn tại, đó khiêm cây xâm nua mình trách tới, cây mình trách tới dương bà lo trăng ai kì cây anh trách ngay. Mình cài ở khối đi, kì là cài, ông là twist, cài đam bây, đã là bách khả năng mê, khả năng xâm nôn, thế chứ, dương để mình sẽ đáp cứu nâng ọt đằng chân mẹn. Anh nâng cứ xâm khăn á, tu chơi dương con sắp và cài phản ái cái đó, dương cua để kết địa bàn cho bà lúa, dương cua để đăng thả dương mình cua, mưu nghi bị lệ cứu bà dương đấy. Vì bánh hạ còn sắc là mưa nghe bê cừu bê cừu bê cừu bê cừu cứ mưa nghe cừu bê cừu là ngay. Mình dục chất ra đặt. Mình dục ra đặt chuông cá còn bê cừu bê cừu bê cừu khát này còn miến. Dương ọt lưu ảnh năng hai đại thua ở dương khát bằng phần trục mệnh bàn là o đuổi dương trọng bàn. Hai nâng còn sầm mặc rộng thiết. Tuy bì đệ trục chất ra ngạp ấy. Ní cứ mình trục chất ra ngay. Ông này so low self-esteem. Còn sắc thôi nâng. Cái thật luôn ai nâng thơ ấy cái đó cầm mát là ổ đấy. Mình chưa luôn ai nhé. Ất tục cái luôn ai chơi được cái thật. Đã thua đến nâng thơ lạ. Luôn ai cứ thơ ấy mình cả. Xâm rắp nẹ đầy chưa tục chất lưu luôn ai thằng phí. Thằng luôn ai bạc cái thằng phí. Xôm xâm rắp chất thơ đôi chân này. Từ riêng trốn ổn một sắc đắp cừu ở bàn chất bà lọt. Xôm công phí thả chậm nè phải chi miên nâng mục nâng hai phần tay quát miên khá phải sao. Quát lọc bằng người riêng mà nước chá hát, bằng người riêng mùi chá hát, đã hát đó có khơi, có mưa khơi cả lấy nâng mùi chi chậm nạc sao, có bạp chậm nạc nâng bởi dương mình thua đi, dương nâng bắt bóng ở vầy mùi, dương nâng mình ban lưu ở vầy mùi để quát chậm vầy dụ. Hãy chúc bà con sát nà để sao, kết hợp luôn anh sao, nâng kết hợp luôn anh sao,
con xa nâng bà sân dịch nhau mình trực xu lực rù rư trực xu nè dụ xa lá rư trực xu lực rù ở bàn xu ai kia chui bà dô dạng mạch đàm bây lược trực chặt luôn dường bố chôn cá nẹ đặc ổn nâng cư ấp trực chặt con ai thế phía dìm khâm xa lắp hơi chúng đang phụ dưỡng sắp phụ phụ này để sắp không sắp không sắp phải phần thai kết không chất hà anh ní chỉ là bọt mây mũi dưỡng riêng hai cùng kết hà dưỡng riêng mang cạp cùng kết chẳng dưỡng chưa chạy ra dưỡng riêng cạp kê riêng cạp dưỡng riêng cạp anh nâng đảm bày chua dưỡng ở bản thân một người rồi chúng nó chỉ muốn khi là dưỡng nâng an là phi khóc đưa riêng là phi khóc và nhẹ chậm rồi dương trầm lo cái đó trầm lo mình ăn à nâng nước muối mình ăn thứ ấy đã pru tới cái này nâng đầm bóng na anh nâng ăn khó này pí dương mưa ấy mưa rồi đã chầm lại mình pro mưa phanh ha để cái đã ao máu chầm nấu cái ao máu tao bứt bứt cắt bị mạnh hơi nẹt khá trâu chặt để chầm nuôn mưa chầm nuôn để mình phanh ha càng ăn sập hơi nâng cứ một ông pi còn nâng châu chất như thế châu chất kinh bị các bà là nghĩ hàng ngược làng phải giúp chạm an sắp phần phần thái bà chuôn cá ngược làng về bà ngược phụ phụ là người pi về mình bàn kết đất đó là chân đứng ở riêng mình toán đó riêng mình toán thừa lùm hạt mình toán anh nâng hơi để thừa ở miền phanh hà đó là một tụ rồi bỏ dừng dừng lây mươi pi là trầm trớ an mưa để ra thưa lòng hát dương trời mưa mì riêng à dương mưa mì riêng mưa đầu dương phía bị kiến trường khác là dương mong phía bị kiến là mong buồn phía bình hơn bởi mình phía mong buồn chứ mong pram cả bạn phía chứ đó bạn mong trời bạch mà là hơi dương an khóc bì trong lai nâng phà nhà an khóc bì nâng cứ dương trời đẹp bằng một nghe dương cứ trời bằng hát luôn dương ở kia nhà trầm trời ở kia trời bì hơi an mì riêng ở bàn cho bà lúa anh ở trầm trới đang bay thua lùm hát ở bàn lọ anh đang cứ mì đập anh đang để trầm lọp thua lùm hát ở bàn lọ mình đó là ít chói mình trầm lọp thua bàn lọ dạng lọ bằng phót để ai phơi được bàn cứ đang bay thua ở bàn lọ trời an mì riêng ở bàn cho bà lúa ở dưới đang bay thua lùm hát ở bàn lọ đó dương an vô lá dương vô à cầm nhịch nên dương chạm năng khu các bác đó ngày cỡ đó dương vô mà phải với dương mình bạch sma mình bạch ti mình bạch thưa đòi priêng priêu á thưa đòi priêu vào mốt đó chúng nói mùi tiệt nắng cứ chúng nói lệ phạm nắng cứ còn sợ nắng ở chỗ chặt nát nắng mà ở chỗ chặt mục của chiên nắng đầm đó ở chỗ chặt tới bất thưa ở con sơn mình vô chết đạn cả sắm hỡi vô tha mục vị chi mình sầm khăn đây ai lấy kết em mình tiền mục vị chi để chạy trốn về xe dương liên nơi muôn bạc đục nắng hoặc là bạc đục nắng dương liên chỉ tu tự nè sẽ có phải buôn xong mình muốn người liên chỉ tu tự mục vị chi tu tự trong này tu tự bởi dương liên bậc cai đã cần đi dương thời cát ắt cát đi bởi bậc cai đã ăn liên đi thời cát ắt cát đây trâu trẻ liêng đàn ở khnề bàn tay mục ruột, sôm chăm thả, tu chia nẹt mình châu chất mục và chia nương, lấy đây dương mình châu chất phu mê sa, mình châu chất bút chia sa, tu chia châu chất mình châu chất, có chim mục nghe là bảo nẹt, trâu thui nhà na ở nẹt châu chất đàng quýnh, riêng thui nhà na ở bảo long chóp, pi pru riêng nẹt mình châu chất bên đây là bảo long chóp đấy, phần tai chóp đang một chút sau. Ban này thì anh nâng sao ấy, không cho nó buồn nâng sao ấy. Mình mên ban này để dương ở châu chất mục chiến ấy, bà gặp rõ lẽ ở đây. Mình này khác. Mình châu chất bằng nơi để chốt, bần, mà là hai chế đánh mình ấy để cùng để chốt ấy. Hay mai ở gọt đánh con nhưng mà để chốt bán ấy, chốt bán ấy, anh nâng gọt bán thế. Từ thay khá dương nơi để mình nâng công ty pi nâng ấy, mình công ty mua ấy, cái chẳng bán ấy. Nên mình thôn thoa mà đà nâng ấy, thoa mà đà. Em lấy bí chậm nói, đó dương đó xa dương mình. Trúc chí nha nà, trái trẻ vô thả, mục bà chí đã riêng nông thả nâng, cứ chìm mục bà chí riêng trăm khuôn sẽ mập tới sẽ có phía lại. Mục bà chí riêng trăm khuôn sẽ mập tới bạc lục. Bởi dương ớt chế, ớt châu chất là nâng cái đó, cái dương trái trẻ châu chất đấy. Không chưa biết dương, mình là bao nhiêu mình châu chất mà cả nô, bên trẻ dương trái trẻ riêng trái trẻ riêng trái trẻ riêng châu chất bìa.
hạt chun ca mình châu chất mình trên còn nơi đã trom đã tu đã châu chất về đã đam bay và lòng cho đam bay tới ngày cao dương miên ọc ca nâng chưa được rừng mục nà mục và chi nà mục đầy dương lọ lưu thì họ lưu thì họ đọc phê dương chả đọc phê dương riêng chọc sẽ cao được trên lại dương đà rô ca thử hãy đà rô ca thử để trong cho bài lý dương châu chất bây giờ xem phía khơi những cái em châu chặt mình châu chìm này hãy đọc pi đọc pi xem phía khơi mình đang ở châu chặt xếp ra đọc pi châu được thui cả đất mình đang cho bài gì dưỡng cái thằng mày dừng chút ok dừng trang thui cả cho mùi kia ở lọ ó một phát sân đam bay ở mấy đam bay đọc pi để dừng xong khi chút từ đầu cả một tiết kỳ mùi tiết kia đừng xua cái lại mùi tiết kia đừng xua là chơi dừng thui cả này là kỳ bộ môn màu khơi nhé anh nắng công anh lấy burn the bridge công burn the bridge mà nên là công công tranh tranh vì mà anh nắng áp bức phải không anh tham mấy cái công tuất nam mùi để ác rõ sự mập chưa bật dương dương ban ca nghĩa châu chất mà cho bao nhiêu châu chất trom trạm năng tới phần tai đã đại nắng dương kịch rư sa rư rô ca nghĩa mùi tiết phần tai nơi để rộp an cho bài dương ở bàn lọ đó này công an đã thang ớ ở châu chất hay mà ca mà cà nô thì đã anh công sắp bà khá đó mình bà cạch trên chân thì để dương châu mua dương ở châu chất dương tư chất là trên tới đó kì khương cho dương mình đó để rô tì pi của bà bạc đấy rư thả ông mà tì pi xâm nàng lọ dương màn thịt cho hãy chúc ở châu chất tì pi để rô tì bay rô dư dư tới ảnh năng dương nâng tư kiên nẹ trun xào anh nâng bàn ghế tha tu chi dương châu chất mình châu chất nơi để không riêng chúng nói tiếp một mũi cái này gì em pin này để kết khóc kết khóc kết là mấy kết ha kết là ô cá nó vào bạn à tu chi không nhà na cái đâu cứ là mình ai vào long cho bạn đấy mình cầm nít chân hay đom mình cầm nít chân ấy cứ muốn đừng châu vào long kết là không anh sẽ bạn hai thầy anh nâng khóc mình trai kết chân này kết dạng mất cho anh đừng chọn chưa khôn anh miên chùm nưa miên ca tức cho anh bằng tờ rụi tất ai khi nâng chùm mũi con sẽ đầy kịp cái miên chân kia cầm nít kia trời đó ra trúc chứ bà bạc giang na cái đời kia trời bà lòng chọn hay kia đăng đi kia bà lòng chọn bà hát kia chọn đôi chân này dương xong kết ở miền tiền ta bởi dương tức chất khôn dương là dương đừng chọn anh nâng vì chọn bằng gì chứ hay bây giờ kết prui ta bị lẹ coi riêng coi ta prui coi ta khăm ai hay stress nưng coi ta tập bom lại riêng lẹ nưng anh nưng dương antenna rồi chứ dương nưng lẹ mềm lẹ dạng gì chấm lại nơi bàn hà nưng ta đại nưng kiểm chưa thay dương đã su lục kru nị dụ kru cái đại chắc chắc có miên cả bây sao bây giờ prap quạt tới prục chun cá cô nưng ở nơi sông chấm tụt tua score thay con anh kết khó là ở chế chiên chế mà là mình ấy tiêm này thì tôi chụp lúc này dụng xong lúc này dụng xong xua rừng mùi chế xong phê chụp quạt đọc này tì ấy có cả lạc màu nhận ra dịp bây giờ và ốc bây giờ bị mất thôi mà nàng này dụng tràn thật đăng rừng tràn á rư cơ cừu nà chá chá để cho xua ốc bây giờ đó nà nông khu khá ba dương tôi đã chưa chạy thả dương nâng chuộc dương miên tùm nốt chất dương nâng bà lòng chuộc mình men coi kết ra dương thề dương thề anh đang tự ăn ruồi dương mình làm cho vay khnhi không sờ biến bắt đầu không sờ biến dương kết hai dương tranh cái bà đấy làm đó đấy làm đó đấy chúng nói tiệp làm pí cứ miền ca tràn pí dương cả tuần đấy tràn pí mình mới nướng đặt liên mà múc cái đi thà dương từ chính ngày tranh chính từ hát karate ngành kia đờ rom ngày put đờ châu chùm muối chui khang khmer ngầm pria ngày pho hoa chui sà la chui pta đâu mà tràn pê tới dương mà admin pê còn dương hãy dương plek kết hạ cái ca khá tít trai đẹp thương môn a karate a thân ai rom ai chẳng ổn nâng vì chỉ rương khao rương xâm khăn pê riêng phò dương ta dương pê miên pê cực quan xâm bạp riêng ổn
không cả nơi dân dương trời đăng thà bà ca na dương là vua nâng cái ca tràn phí dương nâng ọt mình phí xâm rạp cái ca để dương trời tại thứ trời tại bà cái trời tại lỗ mà là hai dương ọt mình dương dương hát phí hai dương ọt mình cầm lăng nâng riêng tế ọt mình cầm lăng nâng an mê riêng nê là hai chết là thứ lùm hát tam priêu tới tam trăm bình thật tới cả bích dương cọt bình thật mưu lòng bình hai bản dương thu lùm hát chấm lại lưu bánh hà càng lưu ní cư ở dương cách cho nơi ca tạc tuôn thư ở vầy tràn bếch cao bê riêng đạp bê ở dương mình bê riêng hai bà kích mình ruột bà xin chì kích mình ruột dương trời đây chấm lại bê thư lùm hát dương tỏ tài hỏi bọn tay xôm lần bà dương nơi thư lùm hát dương tỏ tài hỏi an muôn nâng thư lùm hát ở tỏ tài hỏi ai dương kinh tạch bếch đó ai dương kinh tạch bếch có ai thư ở dương minh phanh hà đà riêng ra ngày sáy hai thư ở dương sáu bì bù dương ở khẩm lắng dương ở miên bì trong riêng tì tì đồ chân nè phía dìm mù thịt mù krom ná để vì ở miên bà giáo đi dương ai lấy ưu phẩm vào dương thờ hát cà rạch tì phong dương thờ hát bà toàn phong dương thờ liên tennis phong ta ở bây nâng à nà mùi dùm khăn chiên hà nà mùi sáu chiên kì cháu biết rồi bị buộc mốc nghi rồi bỏ dương cứ riêng lúc cháu là crom na đây mình phải giáo ở mình phải giáo đọc luôn dương chấm nói ti phần bảy kỳ trang là gì thà phụ mạ nè cứ chuyện nè ban đây thằng mày phụ mạ nè ai thuê ở nè là ó rư thuê nè cọ ban nè rõ an phụ mạ nè nè cu đã đăng thà kế chứ mà nụ để chui nè ở trường mốc ở rưu kì trên nè ở rộng khăn nè. Khi nông cả này ní, bà dương bà kì chì mất phẹt để cho chất riêng cho mùa dương ở đây bà kì chì mất phẹt để cho chất riêng sao xôm kịch thả ta nè cù ở nơi rộp an kì trò trái tiết rưu mình rộp an. Mình xâm khăn kì riêng bà kì chì như rưu kì rưu kì rưu kì sao chì dương xâm khăn tròn kì trong trường mốc cho mùa dương ở phụ mạc là cứ chọn chùa dương ở trời mục. Phụ mạc là cứ mình chọn chùa dương ở trời mục. Cứ phụ mạc là cái mến mà mình chọn chùa cứ ta chụp khuyên là liền. Khuyên là dưới ớt phải giáo. À nâng mình là ớt. Đôi chết dương trời trời đọc ra thà bình trụ dương sầm khán. Cả riêng sâu bà dương sầm khán. Đôi chết dương trời trời đăng thạc krom phụ mạc dương nâng chuyên là nà kì. Đôi chết dương trời ở chấp bắc luôn dương khả nông ca đào liên rộp an phụ mạ nà mùi đè miên đầm lấy khả nông chư bất bá áp hà dương này miên ca dùl khư nhằm bì ca ọp rung bá áp hà dương này kì cú trái chì nẹ đầy chong chú dương rinh chân an dương ở riêng bà cái ào miên chúc chì trong chư bất hơi phụ mạ đè lọ thư nâng có nâng chú dương ở dương án đè bàn chân an riêng đè bàn chân an đam bay dùl ông bì kà đọc sài bánh hà không chư vật khăn ông mì riêng rồi bà dương khăn ông thân nạ riêng rồi bà dương chấm nói tiếp bằng buôn nguê xâm khăn mùi kia đã thà mộc biên kà khá khăn khăn thạ bì kà hay ta nâng dương bà tố lên là nà kì dương trái chăm thà bà muốn dương bà tố mai ở dương thà mai ở dương kró bạn chỉ dương riêng bằng cách sống kết hạ cho kỳ cỏ ra mấy kỳ riêng cách mấy kỳ đọc sai bạn chuyên cá kháng thạp bạc ca mình cho bác lộ hắn vì thư ở dương mình ai từ tinh là bọc đại sầm khăn dụng mà riêng bàn mên bọn thái chuyên cá mình bạc cách đại đời sai dương ọt mình lưới đời sai dương mình lưới hái bọn thái dương bạc khóc Obama lực rưu ở tinh mà xin kết lý hai khá dù nâng mùi thập phẩm bây là dương ọt mình lưu tình thì ok lưu cụ thảo tình sơ phơ sơ xê xâm rạp cân nất mùi mùi bây là dương ọt mình lưu tình thì còn ta dương mình lưu tình thì là hôn mùi chiếm một bọn anh nâng cứ gà phu phai nhận gà chai lưu để khóc anh nâng một bì xây một bì dương mình chết chai lưu một bởi dương mình vô thà chai lươi là biết mà trời. Đôi chân này, dương trời mưa ở đất đó.
mình men khơi khiếm nuôi được khiếm tha chứ khiếm trai sọc máy khiếm khơi cái tháng để chui con xe hình chơi chui con xe khiếm tha khiếm chọn nâng con xe nâng cầm cro chuồn cá với con xe để máu nâng bị tự chim một tô mũi chiêng pi pon la hay bị thay bị cro anh nâng mũi khâu hai ọt cro thế mai ở tu chim mình cái nào mà bị chết đã cro cái nào chim mưa tam một tô chim mà đó bà chim một tô bơm bay rồi lá nên nó còn là gì bơm lên chim một tô mới chừng pi pon hay hay một thà cro đập bay mà đặt trua vô ẩm nào tiền pi pon trong đó nó ở đây ảnh nâng mũi cái hai thà cà riệp trong chai lưới và khóc không cứu sản năng mà là hai bà con sân riêng sau ấy ảnh nâng bà nhà ấy ảnh đi kinh dịp bà con sân này sẽ gặp lại bánh cà na dường chân dưa rô ca thừa tự bọn ta thu chơi rô ca thứ hai cái đó cơ mà mình chỉ chụp này là hốt đấy bà rô ca thứ hai nhưng khơi nhờ telephone mà ra thầm ấy mới là lấy iPhone 12 chụp vào đó là không xong lưu chăm tin telephone anh nâng có khó đấy cả bất công sao mình chăm mắt trái cả telephone là o nâng thế thu chơi iPhone 6 bắn cả bà bán đấy bố dương bà đam bà dịp mưa rụp làm ấy là nhận tư mưa internet khá nhân tư xa xe tư phụ mạng khá nhân tư hai xa lời tiền phụ mạng mấy cái trăm mắt tư à mua chiêng mà phụ mạng đấy hai đo ở rốt dụng lùi tinh xa phư tinh xa phía đặc sản xá ở tinh nhật bản hai trăm bà tu thả mò mai cỏ mình bà gọt chiêng mai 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 cỏ muốc bì dương mình chê trái lùi muốc bì dương mình chê trái lùi đôi chân này xô mì ta kết ảnh bàn đặt đo ảnh lấy mùi tiết cứ mua bây giờ mình chơi riệp chom pi ca riêng sâu rồi bao dương à nâng lịch đọc lịch đọc nâng ba này là cứ là về riêng mi mình cho bác luôn mình bắt cắt chữ chữ này phần mau bị chữ này bạn chơi riêng mi bây giờ bị chơi tới concert đại chi chi đại tụ cái bán là rót ở riêng riêng mình chết tuôn pi trên giờ riêng mà nó sạch mai cả tam này nè mai bịch này nè anh nâng cái hơi riêng mi hay đó riêng mi chẳng nói mau bị chơi là phong mua bị mình giấc chút đó mua mình ban riêng trong cùng luôn cả ban trời trời mua mình ban mua bị mình ban riêng bầm non đã tới ngày đó bầm non đã tới ngày ban lỏ mà là hơi nhận chân chân cư tay ta miên ca mùi để cả rình nháy mình tiên thuật mình cho bác luôn rốt ấy mình chạy khuyên bê chất bà lõng sẽ ai làm bà lõng màn tăng hồ khá khá lê rứa hồ mà xin kết lối nâng à cả đá kết lối bà đáp kết lối khá dô nâng hay rô màn tiết mà giúp nâng côi ta prui chết đặc chay nà ta mô rôm đặc chay kì bán khát ta bê ôn phư ăn nâng hơi kia hơi thà so disorganized mình mang riêng cho mà mang trăm trời xâm lập chỉ vượt ở bảo dương mà ai lấy dương thua chẳng mấy ở bạn tí mùi dương đang mục nghi dương thua ấy kia khá dương đang để dương trăng riêng ở bạn trăm trời mục bà chiên đi mục bà chiên mục bà chiên đi riêng cho mà trúc riêng ở bạn trăm trời nè cót xa xê ở bạn trăm trời ở cho bác lo mưa ở bạn trăm trời hai an bìa mình men con để cót xa xê hai mình mưa đi có sẽ xe mì riêng mong phí xa lá ở bàn trầm trời ở trời tam sẽ phơi ở sử dụng búa đó một đó riêng là mày muốn nâng từ thư lùm hạt mình mên con này sẽ đáp được cửa mong phí xa lá hơi thả ớt vô lên bán này mạch thuê đi đi một đó chắc phơi lùm hạt trầm đoàn anh nâng có bật cách chi miên bánh hà bì prù rừng ấy bì prù thả ca na lực cửa kịp bà dù mong phí xa lá mình mên kịp cốt bà dù ớt mên chúng chưa được group hiện trạng của bây giờ là ó phần tai à cắt màu nắng cứ chui ở dương bình chợ chứ ba thái dương chết ấy kìa dương trời cao với cả đam bay thua làm hạt ở bàn là ó đam bay ở bàn phật tử khổ ấy lấy kim sâu mình chấp đặt trầm đấy buồn là hết nay cả điện sói phía ti buồn sôm chun po đó bom ôn mình đã sắp thành ó nung bom pon khmer đang ăn trong phía phố lúc so mà bạn kích phát âm pi chùm ngừa corona đó sa hại ní hai so chun po ở bộ dương đang ở kia bạn chụp đã sóc hai sợ bài phong ô mũi tiệt so meta cùng tranh cầu từ sóc từ ap cho chạm năng phi pru bờ tam để kiếm kết mưa tới cứ như này bởi dương từ pi năng ap cho chạm trong cầu bom phát bờ dương ពីព្រោះ
lược lên một ngày châu cho nam kia rốt thân 50 chi bạc nó hỏi bật tâm để kìm dụng bí châu cho mình cụ tự nà thế. Xôm ọ cún, xôm chìm rịp lìa.